Maaf cakap, gatal hidung pun takut. Sebab kalau dia gatal hidung, dia tarik, rambut hidung kena dam. Berapa lama? 5 hari sampai 6 hari. Saya pergi ke Bandung, Jawa Barat. Sampai di Bandung, orang Bandung bagi saya minum kopi. Ustaz Abdul Somad, saya dah siapkan kopi. Inilah kopi the best. Kopi Johan Musabaqah Kopi Internasional. Ditanam di tanah yang terbaik, dari biji kopi yang terbaik, dari pokok kopi yang terbaik. Inilah yang paling elok kopi dunia. Iyalah, saya cuba sikit. Caranya pun saya nak bagi tahu Ustaz. Okey, letakkan di bibir Ustaz. Lepas itu hirup sedikit saja. Macam mana rasanya? Pahit kata saya. Dia kata inilah kopi yang the best sekali. Kata saya pahit. Apalagi merasakan nikmatnya ibadah, merasakan nikmatnya takut kepada Allah. Maka agama ini, banyak orang yang belajar agama, tapi kalau dia tidak amalkan, dia tidak akan merasakan nikmatnya. Jadi kenapa kita bangun jaga cuti weekend? Kenapa kita tetap jaga pukul 4 mandi, sembahyang tahajud, sembahyang sunat wudu, sembahyang sunat taubat, sembahyang sunat tahajud, sembahyang sunat hajat, untuk merasakan manisnya iman. Sakit bukan laknat, miskin bukan laknat, fakir bukan laknat. Yang laknat itu adalah ketika orang lain merasakan nikmat ibadah, kita tak ada rasa sama sekali. Itulah yang sebenar-benar laknat. Ada orang berzikir sampai hanyut dalam zikirnya. Kita cuba berzikir kejap 2, 5, 3 kali, buka mata hilang. Kita diharamkan Allah merasakan nikmatnya ibadah. Makanya dia mesti 3. Yang pertama, ya ayyuhallazina amanu. Itulah kenapa kita diajarkan wujud, qidam, baqa, mukhalafatul lil awadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmun, hayat, sama, basar, kalam, Allah, malaikat, kitab, Al-Quran, takdir baik, kiamat. Ini semua as-sam'iyat, disebut dengan sam'iyat dari kata sama, karena dia perkara-perkara yang kita dengar, kita tak pernah nampak, kita tak pernah menengok, tapi kita insya-Allah percaya. Selepas itu datanglah rasa takut. Ittaqullah, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Selepas datang rasa takut, Allahumma qsim lana min khasyiatik, tanamkan dalam hati saya rasa takut kepada Engkau. Doa yang diajarkan Nabi dalam hadis sahih. Allahumma qsim lana min khasyiatik, tanamkan dalam hati saya rasa takut kepada Allah. Khatib naik ke atas mimbar hari Jumat. Ini masjid. Dalam masjid ada khutbah. Khutbah, khatib naik ke atas mimbar. Apa kata rukun khutbah? 5. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ya ayyuhalladzina amanu taqullah, usikum wa nafsi bitaqwallah, Allahumma fil muslimina wal muslimat. 5 rukun khutbah. Alhamdulillah, memuji Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, salawat, ya ayyuhalladzina amanu, ayat, ittaqullah, wasiat takwa. Selepas itu baru doa. Di rukun khutbah pertama, rukun khutbah kedua, lupa memesankan wasiat takwa, batal khutbah, batal salat Jumat, batal salat Jumat, berubah salat Jumat menjadi salat zuhur. Betapa orang beriman tak cukup hanya setakat iman, mesti ada takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Macam mana Allah menanamkan takut ini kepada diri manusia? Allahu Akbar. Dalam mazhab Syafi'i, kita disuruh mata menengok tempat sujud. Kenapa menengok tempat sujud? Kena takut kepada Allah. Dalam mazhab Maliki, mata tak menengok tempat sujud, mata ke depan.
Sebab mereka ikut ayat fawalli wajhaka syatral masjidil haram, hadapkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram. Maka wajah kita ke depan, kata mazhab Maliki. Tapi dalam mazhab Syafi'i, maka kita menengok tempat sujud. Takut, tapi tak lama, 5 minit. Ada gatal, harakat ajnabiyah, garu sekali. Tak boleh berturut-turut 3 kali harakat ajnabiyah, batal dalam mazhab Syafi'i. Gatal juga lagi, garu sekali lagi. Gatal juga lagi, pergi hospital. Begitulah dalam sembahyang, hanya 5 minit. Tapi ada yang lebih panjang, takut kepada Allah. Dari azan subuh sehinggalah azan maghrib. Makanan halal, minuman halal, istri halal. Kalau istri dia, istri kawan haram. Ini makanan halal, ini minuman halal, ini istri halal. Tapi kenapa menjadi haram? Takut kepada Allah. Itu kenapa di ujung ayat puasa itu, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Takut kepada Allah. Kalau sembahyang 5 menit, takut kepada Allah. Tapi kalau puasa 13 jam, takut kepada Allah. Tapi ada yang lebih panjang lagi, lebih daripada 13 jam, 5 hari. Tanggal 8 hari Tarwiyah, tanggal 9 hari Arafah, tanggal 10 hari Nahar, 11, 12 hari Tasyrik. Kenapa Ustaz cakap 5 hari? Sebab tanggal 12 dia balik ke Makkah tawaf ifadah. Kalau tanggal tarikh 13, maka 6 hari. Ini yang lebih panjang. Tidak cabut rambut, as-as, rambutnya kusut masai. Kenapa kusut? Dia takut kalau dia sikat rambut, rambutnya gugur, dia bayar dam. Takut bercerita aib orang lain, dia diam saja. Yang dia cakapkan, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Datang kawan nak bercerita tentang aib orang lain. Aku tengok kawan ni belanja pagi, petang, siang, malam. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Tawaf, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, sampai ke rukun yamani Hajar Aswad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rambut sendiri tak dia cabut. Maaf cakap, gatal hidung pun takut. Sebab kalau dia gatal hidung, dia tarik rambut hidung kena dam. Berapa lama? 5 hari sampai 6 hari. Ini ibadah ini semuanya diwajibkan Allah. Tujuannya supaya datang rasa takut ke dalam hati. Maka siapa yang sembahyang, siapa yang puasa, siapa yang haji dan umrah, tapi tak ada rasa takutnya, dia sedang bermain-main, dipermainkan oleh syaitan. Man salatuhu lam tanhahu anil fahsya wal munkar. Siapa yang sembayangnya tidak membuat dirinya takut, falam yazdad illa bu'dan, dia bukan makin dekat, tapi dia makin jauh daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sembayang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Waktu yang kosong ni macam mana? Zikir. Itu kenapa kita diajarkan zikir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Tapi para ulama, mereka menanamkan zikir ke dalam qalbu. Allah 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 Allah, tak putus. Macam mana membuat dia supaya tak putus? Ditalqinkan, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Supaya apa? Supaya seperti yang disebutkan dalam Al-Quran, alladzina yadhkurunallaha qiyaman, menyebut Allah waktu tegak, wa qu'udan, menyebut Allah waktu duduk, wa ala junubihim, menyebut Allah ketika sedang berbaring, sebelum tidur menyebut Allah bismika
Allahumma, jangan dibaca sekarang, nanti boleh tertidur. Sebelum makan menyebut Allah, Allahumma barik lana fima razaqtana. Jangan dibaca sekarang, boleh meniti air. Sebelum berjalan menyebut Allah, bismillahi tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Menengok, oh cantiknya masjid, masya Allah, tabarakallah. Kenapa di dinding-dinding ditulis tulisan yang cantik-cantik? Muhammadur Rasulullah. Tuh yang tertulis di pintu, Muhammadur Rasulullah. Tuh yang ada di belakang, Allah di kanan, Muhammad di kiri. Tuh yang ada tulisan La ilaha illallah. Ini yang ada tulisan cantik. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Supaya apa? Supaya ketika kita menengok kita ingat Allah. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Oh, rupa-rupanya itu ayat menyuruh selawat. Saya dah lama sembahyang di sini Ustaz, saya tak tahu tu ayat selawat. Tengok lagi pula sebelah kiri, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Berpegang teguhlah dengan tali Allah. Wala tafarraqu, jangan kamu berpecah belah. Kenapa ditempelkan tulisan-tulisan ini? Supaya kalau kita memandang ke dinding ingat Allah. Datang tetamu ke rumah kita, di bilik kita terima tetamu, buatkan kaligrafi tulisan khat yang cantik-cantik. Supaya apa? Supaya kalau dia tengok, masya Allah, tabarakallah, la haula wala quwata illa billah. Jangan pasang gambar kita nikah. Nanti dia tengok orang, oh cantik juga bini kau.